Assalamualaikum Ibu, selamat pagi. Ibu, perkenalkan saya Asper Cahya. Saya yang bertugas dari jam 8 pagi sampai jam 2 siang. Ibu benar dengan Ibu Syafiko? Bisa saya lihat dalam identitasnya Ibu? Benar ya Ibu dengan Ibu Syafiko. Di sini saya akan melakukan tindakan keperawatan pertolongan nafas dalam dan batu efektif Bu. Yang bertujuan untuk meningkatkan kualitas darah ibu, yang kedua untuk memberikan rasa nyaman dan rileks kepada ibu, dan yang ketiga untuk mengeluarkan sebutung untuk pemeriksaan diagnostik. Ibu bersedia? Ibu, di sini kita atur dulu posisinya menggunakan posisi semi collar ya Ibu. Maaf Ibu. Ibu izinnya saya letakkan tangan kanan ibu di dada dan tangan kiri ibu di perut ya Bu. Tarik nafasnya ya Ibu selama 4 detik. Lalu tahan Ibu selama 2 detik. Selanjutnya hembuskan dengan mulut berbentuk bulat ya Ibu. Ibu izinnya saya letakkan handuk di dada Ibu. Dan perlah di paha ibu. Ibu tarik nafas dalam sebanyak 3 kali ya Ibu. Tetapi di tarikan ketiga Ibu batukan dengan kuat ya. Yesus. Ibu, setelah dilakukan tindakan, gimana keadaan Ibu? Apakah Ibu merasa lebih rileks dan lebih nyaman? Iya Sus, saya merasa lebih nyaman. Alhamdulillah. Saya permisi ya Bu, kalau ada keperluan atau Ibu butuh saya lagi, Ibu bisa mencet bel yang ada di sebelah Ibu ya Ibu. Iya Sus. Baik Ibu, saya permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Sus.